Ale. Bon apremidi, zot tou, e mersi pou zot prezans dan sa ti short notice ki nou finn apel zot la. Bon, le ministère de la Santé pe kontigne mintenir so sirveyans akri lor seki konsern COVID-19. A se zour, mo kapav konfirme, mo kapav rasir zot ki nou pena okenn ka de COVID-19 a Moris. E li malere ki nou pe note se dernie tan boukou fake news ki pe sirkile lor rezo sosio, WhatsApp, lor bann servis mesazri nimerik ki pe dir ki ena bann ka COVID-19 a Moris. Nou kondann severman laksion de bann oter ki pe fer fabrik sa bann fake news la. Li pe koz boukou ditor a lapopilasion e a limaz de Moris o plan nasional e o plan internasional. Sa bann fos nouvel la, li bien iresponsab e zot koz ditor limaz nou pei, toulede nivo nasional ek nivo mondial. Li bann, nou kapav dir osi, sa bann fos nouvel la, mo pou dir zot ki li antipatriotik. Nou kapav dir osi ki li pe kre enn klima de frayer e li met presion initil lor nou servis de sante, kouma ou kone, ki bann nouvel koumsa, ki kantite li pe amenn ditor plis a nou popilasion. Isi, o minister, o nivo gouvernman an zeneral, nou pe, depi o le debi mem, nou pe zwe lakart de transparans. Ki depi komansman, tou informasion, nou pas nou bann mesaz, preske toulezour nou fer li, konferans de pres, o nivo di minister, o nivo di gouvernman, o nivo di komite ki prezide par le Premie Minis, nou pe fer tou dan latransparans. Alor, toulezour ena kominike pou update lasitiasion lor tou nou bann sant karantenn, e nou osi finn dir ki nou, e nou pe repet li, si zame dan enn ka evantiel ki ena enn ka COVID a Moris, nou ena lobligasion pou nou kominik li a l'OMS e osi a lapopilasion. Sa, se nou lobligasion ki nou pou fer li toutswit. Me ankor enn fwa, mo tenir pou rasir zot ki dan Moris, nou pena okenn ka de COVID-19. Nou bann kontrol dan tou bann pwin lantre di pei, o nivo di por ou o nivo de laeropor, zot bien strik. Nou priz an sarz tou bann pasaze ki sorti bann pei. Nou plan de operational plan, li bien detaye, li respekte. E nou finn deza fer o nivo di minister, o nivo de bann lopital, boukou, plizier reynion, kouma nou plan daksion pou fer e ki nou deza finn fini met a lev kouma nou pou fer tou sa. Bien evidaman, o nivo komite ministeryel, prezide par le Premie Minis, ankor enn fwa, nou pe moniter lasitiasion regilierman e nou pe touzour rod bann mwayin pou fer, nou pou ranforsi tou bann mezir ki bizin pran e pou fer de sort ki lasekirite de lapopilasion li an premie. Mo rapel zot, mo pou repran bann propo di Premie Minis, nou pou aple ankor enn fwa pran bann desizion for ki pou fer dan lintere nasional e lasekirite nou pei. Alor, vwala, tou sa bann kiksoz la nou pe fer, e nou dir osi ki dan Moris nou pena okenn ka, e nou teni a denonse rol de lopozision ki paret pe anvi kre enn sitiasion difisil, e mo les lapopilasion tir bann konklizion, parski nou kone ladernie fwa kan lider lopozision li ti al Kat Ser, ki li finn dir ki nou mank kominikasion e kot nou, a tou nivo, nou pe kominik bien tou seki nou ena pou dir a lapopilasion. Nou priorite, se sekirite tou bann Morisien. Nou an faver enn kominikasion senn, me kan li pa posib, biensir, nou bizin pran bann desizion ki inpoze. An seki konsern bann fake news, mo konpran ki Cybercrime Unit lapolis pe inisie bann lanket, e taler linspekter, avan mo les linspekter pran laparol, mo tenir a dir zot ki La Réunion, mo panse zot tou finn pran lakonesans ki nou finn gagn enn ka konfirme de Covid. E ansam avek sa, mo osi dir ki ena plizier krwazier ki fer letour bann plizier zil e ki nou osi, nou ena enn protokol ki nou met an plas pou ki bann krwazier kapav rant a Moris. Savedir, si enn krwazier ki li an mer pandan plis ki 2 semenn, kot bann pasaze zot deza pa an kontak avek okenn lepor, be nou kapav les sa krwazier la vinn Moris. An ka enn krwazier inn aret dan enn pei, e dan sa pei kot li'nn arete la, li'nn anbark bann pasaze, e sa bann pasaze la, zot inn sorti bann pei kot nou kone zordi ena Covid-19, be nou pa pou les sa bato la vinn koste nou por, parski kanmem sa bann pasaze la, amwin ki zot finn kit sa bann pei la 14 zour de sela, kot nou kone kan zot finn kit sa pei la, lerla nou pou les li. Me si nou pena linformasion, se toutafe normal ki nou pa pou kone, e alor sa bann krwazier ki pe vinn Moris la, nou pa pou les zot. Alor, tou li depann ki kantite linformasion. Si li an mer pandan 14 zour, kot tou zot bann pasaze bien, kan verifie par nou saniter, ki pou vinn dabor al verifie bato la, lerla nou pou les li antre. Me si sa bann pasaze la, zot, ou kone, a ninport kel por, ou gagn bann pasaze ki mont lor bato e ki nou pa ankor kone sa bann pasaze la kan zot finn kit zot pei, be se sir ki nou pa pou les sa bato la koste Moris. Mo les mintnan laparol a linspekter Robin Bundhoo, li pou dir zot lor bann fake news kot nou finn arive e ki bann risk ki ena. Ou kone, kanmem nou ena enn lalwa lor bann fake news e ki le Cybercrime Unit pe fer an se moman. Bon apremidi tou lemonn. E zot okouran ki enn depozision ki finn fer. Nou, o nivo Cybercrime Unit, nou finn deklans enn lanket. E mo kapav dir zot ki lalwa bien kler lor enn fake news. Si ou get seksion 46G avek 46(1)(a) de ICTA ki finn amande an novam 2018, li fer provizion pou bann fake news. E li bon ki zot kone osi ki lamann la, so maximum se 1 milion roupi per count. Ki nou apel per count, se kan ou pe share enn mesaz oubien ou pe poste, mem ou share ou poste, li punishable by law. Enn mesaz, so maximum 1 milion. Si ou pou avoy de, se 1 milion miltipliye par de. Si ou pou avoy plizier, sak ou avoye, se enn count. E osi, so lanprizonnman finn sorti 5 an, mintnan li penal servitude 10 an. Se matin, noumem, nou finn rant an kontak avek Facebook Dublin. Li fini dir nou koumsa, li pou koopere avek lapolis. Nou pou gagn bann informasion ki sa bann dimoun ki pe share sa bann fos fake news la osi. Right? Nou pou azir san pitie, nou kapav dir zot, parski nou get lintere pei osi avan tou. Right? Nou pa pou les personn sirkil bann fake news. Mintnan, nou pe azir e nou pou san pitie anver sa bann la. Vwala inpe tou seki nou ti ena pou partaze avek zot. E si zot ena kit kestion, zot kapav poz zot kestion. Par rapor a La Réunion, kan nou analiz fason zot pe gradielman anplifie bann mezir, li pret enpe a konfizion, parski ena bann dimoun, petet, zot panse a konfizion ki kan ena enn ka Moris, kikfwa parski nou pran bann mezir tre to, nou dir zot pran bann mezir tre to, me bann mezir la finn aplike tre vit, me touzour pena ka Moris. E zot pe panse, li bien, on va dir, li enn mirak si nou enn ka apar. Ki ou repons kan ou antann bann zafer koumsa, alor ki La Réunion deza pe gagn enn ka, me zot pe anplifie li au fur et à mesure? Se sa laprekosion. Se sa ki nou le fer. Se toutafe normal, nou pa pou atann gagn enn ka pou nou anplifie bann mezir. Nou la, depi o debi mem, nou bien proaktif. Se toutafe normal ki plis nou pou konn, nou pe get levolision dan lemond, amezir ki dan levolision dan lemond, kouma li ete, nou pou pran bann dispozision parey e ki ou pe trouve. Alor, mo kapav ankor enn fwa rasir ou, se nou pa pe anplifie bann mezir oubien pran bann mezir parski nou pe get lasitiasion kouma pe evolie. Se toutafe normal, mwa mo panse nou pe bien fer. E la mo re, ankor enn fwa, asir lapopilasion, anplifie lemezir, sa pe vedir ki nou pe anvi vinn, nou pe baz nou plis lor prevansion. Se pa, ou kone, kouma dir, pe gagn enn ka, lerla nou pe fer sa. Se laprevansion ki pe fer nou anplifie nou mezir. E zordi, si zordi nou pena okenn ka, se gras a tou sa bann prevansion ki nou finn fer la. Sa ki finn fer nou vinn zordi, ki nou fini met enn sistem, nou deza proaktif lor enn action plan, si arive nou gagn enn ka, be, mo panse, inn ariv ler pou nou dir noumem, depi plis ki enn mwa edmi, nou pe fer tou sa zefor la, kominik tou, seki bien inportan, kouma nou pe kominik osi, tousala pe dir nou koumsa ki nou fer tou kiksoz bien. Mo pa bizin fer resorti la, ou finn gete zordi zour dan pei kom Itali ki'nn arive. Sete enn desizion ki nou ti pran. Se pa zordi ki nou ti pran bann desizion, alepok mem kan Litali ti koumans gagn bann ka. Seki vedir, mem an Chine, nou ti bann premie pei ki ti pran bann desizion parey. E zordi, tousala, li pe montre ou kot nou pe arive. Parski kan ou gete atraver lemond, kouma bann ka finn sorti dan enn pei, finn al dan enn lot pei, kouma lepasaze finn sorti dan sa pei la, zot pou donn nou toutafe rezon bann desizion ki nou finn pran. Sir, mo ena ankor kelke kestion, si ou ve bien. Ena 14 Morisien ki dan bato krwazier a La Réunion, donk zot inn otorize a sorti, zot finn pas bann kontrol, me ki pou ariv zot ofirameziir, parski aster ena enn premie ka La Réunion, donk kouma zot pe sirvey lasitiasion, kouma zot pe propoz petet pou retour sa bann Morisien la? Donk, Mo'nn bien explike. Si sa bann Morisien la, zot rant dan krwazier, e sa bann Morisien la, zot res dan krwazier pandan de zour, zot bann Morisien, nou pou pran zot a Moris. Me si, kouma dir, dan sa bato krwazier la, ena bann etranze ki rant dan sa bato krwazier la, a La Réunion, la li vinn enn problem, parski sa bann etranze ki pe rant dan bato krwazier la, nou pa pou okouran ki sipa zot soufer enn, zot ena problem la ou pa. Alor, ki nou le dir? Si bato krwazier la, ki ena bann Morisien ki pe rant a Moris, san ki li anbark bann pasaze a La Réunion, bann etranze, be zot pou rant dan Moris. Me si zot, anmemtan, zot melanze par bann etranze ki finn rant dan sa bato de krwazier la, la, nou pa pou les bato la vinn Moris. Parski li pou enn risk. Kestion, e la, l'OMS finn rekomann normalman gagn bann kit, zot finn fer provizion pou bann mask, me ena osi bann Morisien ki pe interoz zot, ki bann kit ki zot sipoze gagne lakaz, pou ki zot kapav prevenir zisteman, de la protez zot o nivo izienik. Eski zot pe prevwar, anfet, enn konsey pou bann Morisien, parski l'OMS finn fer provizion normalman pou ki bann gouvernman kapav konsey lepiblik pou gagn bann kit lakaz, pou ki zot kapav protez zot, an term sanitizer, an term de mask. Ki zot pe prevwar? Alor, ou konn bien, le prekosion iniversel, se lave lame. Le prekosion iniversel, se ou pa donn lame ou prosin, ou aret fer sa de zabitid la. Le mask, kan ena enn dimoun ki infekte, lerla le mask li port ena enn rezon. Me fode la, a sa nivo la, nou pa alarme ek mask li pa pou donn ou 100% proteksion. Mem si ou port enn mask, a okenn moman li pa pou donn protez ou. Me selman, la pli inportan, se lave lame. Lave lame, se lave lame avek tou bann prodwi ki ou ena alamezon, ou servi sa mem prodwi la. Se pa neseser ou servi kit prodwi spesifik. Kan ou an kontak avek enn dimoun ki ou, si par exanp ou pe travay ou enn personel de sante ki ou pe get bann dimoun ki pe soufer sa maladi la, sa ki vinn inportan. Lerla li inportan ou ena bann prodwi spesifik, ou ena bann mask spesifik. Me pou lemoman, nou pena sa problem la Moris, se zis nou bizin sanz nou labitid. Apartir mintnan mem, nou fer enn manier ki nou lav lame regilierman, nou pa res an kontak avek nou prosin. Si nou gagn sa labitid la, se plis le konportman ki inportan. Se sa bann prekosion la ki li iniversel, ki li pou servi nou, vi ki dan kelke mwa, nou, lagrip osi pou, ou kone, nou pou pas par sa, set sezon de grip, li pou mem servi nou pou sa. Se zis, ou propoz de kit, savedir, bien ki zafer la li pa dan Moris, me nou pa kapav atann osi ki viris la pe ariv dan Moris pou dir zot, ki zot bizin pran, gagne dan zot lakaz pou zot kapav prepar zot. Parski kan ena enn sirnomb de ka, kot zot pa pou kapav akeyir bann dimoun, kot zot bizin res lakaz, olie kontaminn bann dimoun, si zot al dan bann lie piblik, olie nou atann. Donk, mo kestion, se zis ki bann materyel zot bizin, si zot bizin konstitie enn kit lakaz. Le materyel inportan, se kouma ou gard. Si demin, seki ou pe dir mwa, se ki si nou ena enn ka a Moris ki li pe res dan so lakaz. Mo panse, se sa seki ou pe le dir. Me nou pa ankor ariv sa nivo la. Nou, nou pou fer enn manier, tou bann ka, nou, nou pou trete dan nou bann nivo. Si inn arive, seki ou pe dir, li pe konsern bann dimoun ki pe fer home quarantine. Pou bann lezot manm de lafami, nou pe koz sa nivo la, la. Se, wi. Be, la, nou pa ankor ariv sa nivo la. La, tank nou kapav, nou pe quarantine bann dimoun dan bann lie spesifik. Si nou pe dir nou pe quarantine a la mezon, kan nou kone ki ena enn ka, li sanz le done. Me la, an se moman, mo kapav dir ou, tou bann dimoun ki pou, si arive enn dimoun ki pou soufer sa ka la, nou, nou pou quarantine li dan nou bann sant de sante. Fode nou konpran sa diferans ki nou pe fer la, la, hein. Nou pe koz bann kit pou bann dimoun ki ena lamaladi ki quarantine dan zot lakaz, e anmemtan nou pe dir bann prekosion ki bizin fer. Nou pe koz de kiksoz ki diferan la. Par rapor a bann fake news, e du fait que les fêtes de l'indépendance neutralité, ena sertenn antrepriz ki pe deza prevenir an sitan le ministère de la Santé, me ena lexanp, par exanp, nou sit antrepriz la, ki pe dir ki le ministère de la Santé demann devite les rassemblements, et cetera. Voilà pourquoi les fêtes de l'indépendance finn anile. Donk, sa bann antrepriz la, zot, le fait que zot pe sirkil deza enn sirkiler o sein de konpagni, Se ankor enn fwa enn fake news. Se ankor enn fwa enn, me mo panse ou bizin get bien, eski le ministère de la Santé pe donn nou bann nouvel parey? Si nou pou pran tou bann fake news, nou pou, ou kone, nou koumans baze lor bann fake news, nou pou fer sa, be, nou pou ariv sa bann kestion la. Le ministère de la Santé, a okenn moman, pa finn dir le rassemblement. Le ministère de la Santé, a okenn moman, pa finn dir l'annulation de fête de l'indépendance à cause du Covid. Be, se toutafe le fake news ki ou pe fer mwa kone. Me kan le ministère de la Santé pa finn donn okenn, mo pena nanye pou dir ou. Mo ena pou dir ou ki nou, nou pe baze lor nou kanpagn de sansibilizasion ki li an kour depi zanvie, nou bann zes pratik ki nou finn dir. A okenn moman, mo panse, zot inn ekout le konferans de pres de Premie Minis bien, ki dir zot, baze lor letan ki pa ti pou bon, ki akoz de sa ki le fet inn anile. A okenn moman pa finn met an koz COVID-19. Kan nou pena COVID-19, pou kifer nou pou met an koz COVID-19? Mo panse se toutafe fake news seki ou pe dir. Me ben, si lantre, se sa larezon det isi pou dir, bann Morisien, an zeneral, fodre pa nou baz nou lor fake news. Si nou koumans pran bann desizion baze lor fake news, be, nou pe fer tou kiksoz anba lao. Mo panse li kler ki nou a Moris, nou pena okenn ka de COVID, nou pa pe pran okenn bann desizion, sinon mwa, mo ti pou vinn devan ou pou vinn dir ou tousala. Ou pa bizin pas par fake news pou gagn la. Mo vinn dir ou bien, tousala se fake news, nou pena okenn ka, bann mezir iniversel, seki nou dir ou pran, nou pran sa. Nou sanz nou labitid, apre, nou dir dan La Réunion ena enn ka, bann bato de krwazier, kouma nou pou tret zot, ki bann kondision zot pou rant a Moris, nou fini met li kler. Sa, Misie Minis, nou remarke dan boukou pei, ofiramezier pe koumans gagn bann ka de COVID-19. Nou pa ankor gagn li, kouma ou dir sa, le Premie Minis osi dir sa, me ena bann konpagni, zisteman, bann antrepriz, sirtou bann call center ki vinn ver mwa, zot dir mwa, ki bann patron ki pran bann prekosion, ki zot, si an ka ena li Moris, enn sistem de travay a la mezon. Eski le ministère de la Santé, le gouvernman, pe anvizaz bann mezir koumsa, si, touzour, si... Bon, ou kone, inpe difisil pou mo reponn ou enn kestion, quelles sont les mesures ki pou pran par bann diferan antrepriz. Ben, nou pe viv lasitiasion, nou pe gete bann lezot pei ki pe fer, kan zot ena sa bann ka la. Mo panse sa bann mezir la, li pou vinn plis o nivo, ben, ou kone, nou les sa komite prezide par le Premie Minis la pou pran bann desizion parey. Me a sa nivo la, mo pans pa nou bizin, ou kone, nou met, mo pans bien, nou, li pa apropriye la pou mwa, mo donn enn repons. Mo panse les le nivo komite interministeriel, li desid sa bann zafer la. Yes. La Réunion ek Maurice, nou bien pre, nou souvan lesanz, nou vinn La Réunion, nou trouve ke lil Maurice, e Covid pe rapros inpe de nou. Eski ena bann mezir spesial ki pou pran pou bann dimoun ki pe vwayaz par avion, parski nou zot, e bann pasaze ki dan La Réunion ki Vwala, nou mezir spesial, li deza pran, parski ou kone, ou kapav imazine, amezir nou ranforsi bann mezir, nou pou fer li parey. Vedir, ninport kisannla, la zordi, si ou vwayaze de ninport kel pei, potansielman, ou, vi ki kouma Covid inn repand dan antie lemond, potansielman, nou pou gard ou lor sirveyans. Vedir, kan ou vini, si ou pa bien Moris, ou ninport, ou kone, ou rant dan karantenn, ou rant dan izolasion, me si ou sorti bann pei kot nou fini, ou bann Morisien pe sorti bann pei kot a risk, nou, zot al dan karantenn, e ben la, an se moman, a La Réunion, zot vini, zot, nou pou swiv zot dan lakominote. Nou pou swiv zot strikteman dan lakominote. La, tou dimoun, zot et swivi dan lakominote strikteman. La, nou gard sa lign de, ou kone, sa protokol ki nou finn met an plas la, parey. Nou trouve dan lezot pei ki ena bann ka la vinn boukou, infekte rapidman. Si enn ka koumsa arive dan Moris, kot ena plizier infeksion, eski nou pare pou sa? Vwala. Alor, se sa la, se set sirveyans ki inportan. Kan ou gagn enn ka a Moris, li inportan ou fer le contact tracing. Setadir, kan ka la ou finn gagn li, ou bizin kone ki kantite dimoun ki li ti an kontak. Tou sa bann dimoun la, zot rant dan enn sistem de sirveyans. Nou pa kone parmi zot, kan li res an kontak, li kapav devlop lamaladi. Alor, si ou fer ou contact tracing bien, li pa pou exploze li. Ou gagn enn ka, ou tret le contact tracing, ou reysi kontenir lamaladi. Me si ou pa fer le contact tracing, la li vinn difikilte. Nou bann saniter, nou sistem de sanitasion, lafason ki nou prosede a sa nivo la, a nivo sirveyans, nou fer prev dan lepase. Nou finn fer prev kouma dan lepase nou fer fas bann maladi, ou kone, chikungunya, dengue, et cetera. Ben, nou bann saniter, zot kone kouma pou fer sa. E zot fer sa travay la bien. Li enn ler ki mo dir zot, ki bann la, zot pou kone kouma pou fer sa contact tracing la pou nou kapav gagn nou bann ka. Vwala. Kestion? E a sa postir ki fer enn sant de refiz pou fer sant de karantenn, eski avan pran sa desizion la, finn prevwar enn lie pou ki bann abitan kapav refiz zot si toutfwa ena bann inondasion ou bann glisman de teren kouma finn ena oparavan? Biensir, nou kapav dir premie zafer, mo pou dir ou sa sant de refiz la, li la depi kelke mwa, hein. Se enn kelke soz, si mo pa tronpe, se lane dernier ki linn fek ouver. Alor, ou kapav imazine ki la, nou lirzans, se le Covid-19. Kouma nou pran bann prekosion, se toutafe normal. Si demin nou trouv enn ka dinondasion ou glisman de terin ou kwa, se normal, tou sa bann dimoun la, zot pou al dan bann, ena plizier lie, kan ena enn siklonn, ou kapav dir, ou kapav kone ki kantite sant de refiz d'in kou, ben nou pou servi tou sa bann sant ki ena la, sirtou kan nou servi kan ena siklonn, pou servi zot pou bann lezot aktivite paralel. Me la, an se moman, se nou donn priorite Covid-19. Se bon? Mersi. Wi. Konsernan isi a Moris, bann animalie sirtou, zot inport koumsi bann lisien, bann zwazo. Eski o nivo minister zot pe pans pou met enn ban tre biento? Bon, personelman, mo pou dir ou ki nou gete ki manier levolision a La Réunion. Konsernan bann ban lor bann live animals, hein, live animals, mo panse tousala li pou pas par le karantenn. Mintnan, nou get enn kout ki nou aprann avek l'OMS lor nivo mondial. Eski nou aprann ki lezanimo pe transmet lamaladi avek imin? Konpran, nou bizin gete ki pe pase o nivo mondial. A okenn moman, l'OMS pa pe donn nou bann informasion ki bann zanimo, zot bann transmeter sa viris la, e kan sa pe vinn, ou kone, pe transmet li. Ben, nou pa kapav pran enn mezir kan nou pena otan d'informasion. Hein, nou limit nou lor bann linformasion ki nou ena. Si demin, l'OMS dir nou ki wi, le viris pe transporte par bann animal vivan kan pe sorti dan enn pei a lot, biensir, nou pou inpoz bann mezir ki bizin. Kot? An tou ka, se ti kler. Wi, tou bien. Mo zis donn ou, mo rapel ou enn dernie sif, ki an se moman, nou ena a Souillac trwa ka dan izolasion, 38 dan karantenn a lopital Souillac. Anse La Raie, se sis ka an karantenn, e Pointe Jérôme, se 35 ka an karantenn, epi a Quatre Sœurs, se 25 ka. Mo kapav dir ou, tou dimoun ki dan izolasion, karantenn, zot tou port bien. Ankor enn dernie mesaz ki a Moris, a se zour, a sa moman la, nou pena okenn ka de COVID-19. Mersi.